Hey, bonjour les amis. Hello my friends. Il a arrêté de mouiller. Stop raining. Mais on a un petit problème à notre condo. Il y a de la construction qui se passe direct en arrière dans notre condo. Fait que on peut voir ici la grue mécanique qui est en train de agrandir le terrain de camping de St-Cuthbert. My friends, we're here. St-Cuthbert stopped raining, but we have a problem near our condo. There's a big construction zone, and we have to hear this big mechanical shovel type of thing. Yanni is there and trying to make me screw up, which I am. So I'll talk to you guys later. Ah, Yanni est là, elle commence à me faire rire, là, puis me déconcentrer bien comme il faut. Là, fait que on va laisser ça là. Bye! À la prochaine. Bye!